Gitu. Bahasa Bali itu sudah diresmikan dunia loh. Buktinya dengan adanya provider yang bisa mentranslate bahasa ke bahasa Bali. Wih. Alih kan di Google kan? Om apa dané selamat malam. Bahasa Bali kita asal bo langsung kéné. Ngenah. Oh, ngenah di HP itu. Iya. Ci bisa, Ci. Sing. Cah, orang timbal, cah. Aduh, aduh, gitu. Cara dua. Wéh, to nak dua kan ada Mang Olok ngorin nawang li. Iya, dia sing nawang, ya ngorin timpal. Artinya nya nawang timpal, nyak melajah timpal, ya dua, ya metakon. Li jak demen ja li kéto, mula li asal orang cang melajah, li pasti kéto. Li makanya sing saya kan ngajak cang, li sing demen ngajak ya, coba Mang Olok pikir. Siap. Ya, kan cara kéto. Yo, yo, nak kurang melajah. Yang bagi saya tuh lah, ilmu itu bisa didapat di mana saja. Betul. Cang ibi sik kuluk cang muruk bahasa. Nih. Kuluk. Iya. Kéngkén. Bah kuluk tong lah bahasa khusus. Kéngkén. Umpama yén seni kono atau tong Lembang kéné yo. Aduh liak lewat. Woi. Kaya kuluk ci nawang. Oh, apa artinya? Ada roh penampakan teko. Penampakan. Oh, berarti ini sisian kuluk. Oh, ya kéto, ya kéto ada roh penampakan. Iya, ada kuluk nepuk timpal bajang. Hah? Kéngkén dong. Kéngkén dong. Cang nawang dong. Kéngkén kuluk makita. Aduh, Bo. Aduh, Ben. Aduh, Ben. Sing kuluk. Kéngkén dong. Ambulan. Tawang ci dong. Apa? Nih, dong. Kuluk jepit pintu. Nah, Li mula, muani-muaniné mula dua, ya bisa ngartiang perasaan kuluk, kalau sing bisa ngartiang perasaan kurenan. Nah. Ya kuluk, ya kuluk, nggih, tuk, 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 nawang. Ada kuluk kudang ngamah, ngitu kuluk kudang ngamah. Hah? Coba ya, cang kela-kela, cang kela-kela. Kading, aduh, tolih cang sing nang ajak ke dokter, sing. Nah, ingat dong, kelam. Sing, wah. Obat nih, Bong. Kelam, obat nih, Bong. Oh, monto kan, nah. Yén kuluk. Kéngkén men sipat nyai jelék kangkén kuluk sing ngerti, cang. Kéngkén. Yén kuluk ngelah perasaannya sing ngelah. Sing, oke. Kéngkén model. Cik, ada ngubah kuluk masih juga. Benar, kuluk atau ngubah kuluk telu, ketelu berat-berat kuluké. Aduh, ya. Kéngkén. Sing ngamah-ngamah. Ulian kéngkén. Ulian sing juari. Kéngkén. Bang ngamah mapeto yo kali cai ngamah kan sebagai kuluk kan lah ya. Kéné yo ngamah, ngamah. Ané besik sing kuat. Kéngkén. Bunuh diri kuluk. Ulian sing kuat. Sing kuat ngentungang iba. Pantes kuluk ciné nomor dua tuh. Kéngkén. Dak-dak majalan. Iya. Adik. Asam lambung niku. Terus sopan. Kuluk asam lambung. Ané ben sik, kuluk ané lo to. Kanker rahim. Apa? Kau kena. Ya, sampai. Ya, usah lu bobohan ya. Kat ke kuluk né perhatiané. Coba cang, ah. Oke. Pidan dugan metunangan aéng cang milah ajak melali ke restoran. Benar. Sekancan makanan mewah-mewah cang beliang jak ya. Mula kéto nak sayang adané. Bedik kéné ané makan, makan apa aja boleh pesen. Coba jani cang pemekuran jak ya. Oke. Paling banter cang beliang lalapan lélé. Benar. Tumben lélé to cenik, ben lélé né magoreng, ben medom, beli besik, dom jak dua. Iya. Cang tengok né ya awak coba pikir dah. Tengok. Lah letak ya sayang ajak cang. Dak tengok né cang banget né, né misi nisin ya awak né. Misalnya apa to kriut kéto lélé né. Sing cara melali sok kak gaul lah. Sok kak gaul lah gemuh cang banga urutan nawang lu ya. Ben gedé-gedé ben urut kak ya, kak ya. Gempok ben nawang. Jani sing numpuk. Oke. Boda di urutan asap. Oke. Kisep cen. Nih, iya, jangan, ya. Bejak nas nih ya. Oke. Ora luang jangan urutan itu. Nyai pagelah anak lén mula demen nyai. Siap. Iya maling boleh cang ku kita nawang. Apa? Bang cang menu istimewa mesti. Apa? Terong balado. Wih. Yang dibakar. Poleng-poleng warna. Weh, terong Mang Olo lén-lén warnané nang li bak beraneka ragam li. Poleng-poleng secara toké. Oh, toké nak mapanggang, kadang kan mesti yo. Oh, li sing nawang sing cara li dong. Nah, kayaknya ganti. Apa? Suwut lélé. Apa? Payo. Bang greget-greget ya. Payo. Terus demen payo, terus demen payo. Pang lebih merasa, nyai. Sing, sing, terus demen, terus demen. Coba ngorang ajak ya, Kak. Kéngkén. Orang né tiap semang dodon ya. Oh. Né angkat ngigal ke Puspong deh. Benar. Mana sih minyak ini? Mana? Yén nasi kan bo pasti ané sing tawang kan suud né. Engkén. Kudang jam yo raga maan né. Sing nak. Eh, mana sing maan cang nu simpen cang jajos né gitu. Di kantong aja. Mana sih meja jadi ya? Au, au. Pangkak nawang nah, nuju sing ngigel to nak tersiksa cang nawang ka. Cara laguné kéné to. Sebet yén ingetang, sakit yén tuturang. Nah. Undukné tepukin tiang. Tiang ngajak beli makurenan. Engkén. Pasti betahin mauyutan. Biasa. Cara méong ngajak cicing. Jani mamusuh bin mani matimpal. Sambil cang nyembah kéné baju, itu nuang ngeling becang nuang kak. Yén ada ngiriang, yén ada ngomongang, da basangat sepatangan. Hah? Engkén itu. Ngejak paku. Ngaé iraga mamanas, ngemasin raga mapalasan. Pelih besik dadi siu. Ulian munyi raga uug di kalangan. Masaut ya, masaut nyawané. Engkén. Dusing ya makejang lo, anaké muani Bantung. Dini ditu mamitra né orahang ilo. Dusing ya makejang lo, anaké muani belah. Lemahné makuli, petengné malali, anggoni.